Вай хӀинца дуьйцур ду дикка зама хьалха вайн нохчийн синкъерамехь воккхачу стага Таьштмир Нураддис забаршца а хьакхийна, дуккха а шеца бакъдерг долуш хилла долу къамел. Нускал доссийначохь бина синкъерам бара. Хьеший, юьртахой дукха хиларна, массарна а там бан а лиъна, синкъерам доккхачу рагӀу кӀелахь хӀоттийнера. Пурх тийсина масаш тӀера панарша дика серлабаьккхинера синкъерам. Кхоъ-биъ могӀа беш йинчу ховшийлаш тӀехь хьалхалерачу дугӀаршца кечбелла, шаьш жовхӀарш санна исбаьхьа хаза мехкарий бара. Божарийн тхьамдина, цунна лакхахьа болчу хьешашна, баккхийрачу юьртахошна дехкина гӀанташ дара. Кхиболчу кегийрхошна масех могӀа беш дика ховшийлаш йинера. Мехкарийн тхьамда хаьржира Товсолтан Бийкату. Кегийчу нехан тхьамдан меттиг схьалецира воккхачу стага Таьштмир Нураддис. Бийкату жеро яра, яра дера и Хухар олу жеро, 55 шо хир долуш. Цунна тӀехь гӀабали яра, цуьнан ненан нанас лелийна йолу, амма цо шен йоӀана санна, Бийкату нанас кхунна елла йолу. Шира гӀабали, къена Бийкату цхьатерра тишделлехь, даьхна гиччоший, хьажа тӀехула охьайогӀучу басар йинчу кӀужало гӀо а деш, говза хьаькхинчу басарша цӀий ярна, леррина хьаькхинчу подарша кӀай ярна, уллерачунна къаьстачу юьхь цхьа Ӏайдина охана санна шога елахь, гено ара хьаьжча, цхьа къанвелла ирс дайна миска Ӏехавала таро хиллера Бийкатух хӀинца а. Бийкату маре 18-за яхана алара наха, ткъа цо ша-м и бакъ дац, шена хӀуьттаренна олу и ца буьгуш Ӏахар бисинчу жероша. Кхин царех жима тӀаьхьахӀоттаелча хиира шена, масех шо хьалха ша йитинчохь нисбелла хиллера дакъаза бахарш олий-м дера алара, хьанна хаьа царех бакъ муьлха луьй, массара а ма дуьйций шега-шегахьа. Бийкатос пандур дикий лакхара, багахь эшар хаза а алара, дукхах йолу цуьнан эшарш сардамаш доьхуш а, ша ца нисъялар нах бехке беш а яра. Таьштмир Нурадди 70 шо хир долуш воккха стаг вара. Цунна тӀехь куьйга бинчу машин бустамаш болу чо а дара. Коьртахь уггар хьалхалера лекха бохь болу бухаро куй бара. Когахь безгаш а, кӀархаш а дара. Юкъах хӀихкина шаьлтий, тапчий яра. Коча тесна гӀаммий, тапчан чимчаргӀий дара. Маж дукха леррина яшарна, юьхь уллора хьаьжча, гам хьокхуш тобина, сило бина кхакха санна тилийна елахь, ца соццуш узучу, лоьдиг тӀе а хьарчош йинчу чӀогӀа томкин цигаьрках кӀур моссаза боккху, багахь кхема ца хилар гучудоккхуш, чиркх серлонехь юккъера Ӏаьржий долуш горга хазарш тарлахь, тидам боккхуш хьаьжча, беснеш тӀехь кхокхун хӀоаш дахкал кӀегнаш хӀиттахь, шен эскар дола деш волу инарла санна, синкъерам дола а деш, гӀант тӀехь чӀагӀвелла кура Ӏаш вара, нуьйра чохь чӀагӀвелла тӀемало бере санна, цхьа шатайпа чӀогӀа товш вара шен герзашца. Хала ду нехан махкахь лела хьешан, цул а хала ду шен йоцчу заманчохь, шен йоцчу уьйрех тарвала, царна там бан, шена дезарг лаха. И дика хууш хилчах тера дара Бийкатона, Нураддина, хӀунда аьлча и шиъ кегийчех тардала гӀертара. Массарел къона хетийта гӀерташ, замано карара даьккхина жималле хьуьнар нахана хаарна кхоьруш санна, цхьа шатайпа тӀаххаьлла лела гӀертара и шиъ. Нахана моттара и шиъ вовшашка безам болуш ду. И иштта-м Бийкатона шена а дера моттара, хӀунда аьлча цигахь кхин цуьнга безам гӀор аьлла стаг а вацара, ткъа хӀинца тӀаьххьарий лерчу кхашарх ца соццуш еанчу хоржано дакъаза яккхарна башха маре яхар цуьнан нисделла а дацара, цундела и тогӀар санна кура а яцара. Амма Таьштмир Нурадди шен дагахь къин хиллера, оцу синкъерамехь яра цхьа куц долуш хаза хьаша, Ӏабадат бохуш цӀе йолуш. И хьаша езаш бара массо а кегий нах. Делахь, тхьамдега хуьлий бен синкъерамехь йоӀца гергарло таса вайнехан Ӏадатехь йиш ца хиларна, хьешана тӀедоьду кегийчу нехан безам хабар дӀа ца кхочуш дуьсуш дара. Юкъара лоруш долчу ловзаргахь санна, шена сакъера луучу йоӀе сакъера синкъерамехь йиш ца хиларна, и цхьа Бийкату, и хаза хьаший йиссалц, сакъера луучу хьешана юьртара мехкарий, хьешийн мехкарий юьртахошна дӀа а нисбеш, шиъ-кхоъ балла боккхуш, хан-зама яьлча, Таьштмир Нураддис ша вистхила волла элира. Адамаш гӀар-тата йоцуш дӀатийра. Шега вистхила волла моьттуш Бийкату шен коьртара гуьлмаьнда тодеш, лараза кхеччаха гиччох, кӀужалх дайн куьг а тухуш, уьш меттаялош, эхь хеттачаха гӀеххьа агӀор а йоьрзуш, Мехкаршка элира: «ЛадогӀалаш, мехкарий, аша а». «Делахь, Бийкату, — элира Нураддес, — къеначу алашах дин бу моьтту хан дӀаяьллера шен и мел чӀогӀа кечъярх. Я механ дорах дара аьлла, къена жижиг талха эцна, цуьнах пхьор дан гӀертал гӀуллакх дакъаздаьлла а дацара шен. Седарчаш юккъехь лепа, 14-чу дене баьлла буьзина, юккъе баханчу буса бутт санна, мехкарш юккъехь хазалла лепачу хьеше вистхир вара ша ахь пурба лахь». Лаг озийна топ санна са а озийна, загӀалоне ладогӀа кечъеллачу Бийкатос, шок тоьхначу москал санна оьгӀазе юса а елла, ца яьлла пурба а делла, Таьштмир Нураддес шен безам къамел хазачу хьеше Ӏабадате дӀадолийра. Ирс долуш хилла хьо, Ӏабадат, хьуна хаахь. ХӀунда аьлча ломаний, терканий юкъахь дукха йоӀ сатийсина хӀинца хьоьга деш долу къамел ас шайга даре. Амма сайца ялур йолуш йоӀ карийна яц суна тахханалц. Ткъа хьуна, хьо кога йоьдучехь карий, хьайн мехе кхочуш болу дуккха а хаза йоӀ хьайх хьоьгур йолу дега маьрза безам. Жималлехь ирс дайна хӀинццалц лехнарг хӀоккхул къахьегаш суна хӀинцца карийнехь, нахана юккъе йоллушехь, хьайн ирс хиларна, дега безам къинхьегам а боцуш хьуна карорна хета суна хьо ирс долуш. Бод хьакхор божаршкахь товш ца хиларна, хин кӀудал къонахошкахь хаза ца хиларна, уьш айса лело тар а ца делла, неӀ хиллалц цӀенна доьгӀна заьӀар санна, цхьа хьо санна кийрара къона дог лозадоккхург караяллалц аьлла ялийна шиъ-кхоъ зудчун таро ма ю сан цӀахь. Амма цаьрца дерг гӀуллакх хеташ я чекхдаьрра бохуш ца Ӏа-кх со. Нур долчу бӀаьргашна хазбелла, кийрара цу дагна марзбелла, ховхачу дегӀан аьхна а хилла, дохк боду вай йоцуш цу цӀеначу безамца. Къинхетам хилларг бен тӀехь бала боцуш, геч хилла даьлларг бен къа боду йоцуш, езачу доттагӀий бӀаьрг хьоьх ца боьлхуш, ца еза мостагӀий дог хьоьх ца Ӏебаш. Беркате бахамо го а там бина, муьтӀахь болчу доьзало го а шорбина. Де дийне мел дели вай вовшийн дезаш, вай вовшийн ларарца нахана а дезаш, хӀокху хьанал баханчу, кху цӀеначу безамца вайшинна дехар хилла-кх, Ӏабадат, жовхӀар ловзар хӀотталц цхьаьна. Ткъа цу ловзаргахь кхузахь берш массо а вайшинна цхьаьний хилла-кх. Сов дахдеш дийца воьлча синкъерам буху, ца дуьйцуш садетта воьлча кийрара дог духу, дагна дезаш хьашт долу-м бӀаьрхьалха ду, дагахь ма-дду далхийча нах кхаьрдар бу. Ойланаш сурт хӀиттош сатийсинарг бӀаьрхьалха а лаьтташ, схьа а эцна, цуьнах пайда ба, цуьнах дезар да а йиш йоцуш, дуьненан баланашца садетта собаре хилла кийрара дилха дог, хьо сан хьажаре, ахь безамца муьтӀахь жоп даларе ладоьгӀуш гӀелделла ду-кх. Алахьа, Ӏабадат, хӀун хета хьуна Таьштмир Нураддес хьайга балхочу безамах? Нагахь вайн арахь дезаш жа-бажа а дацахь, хи тӀехь ехкина хьийзаш хьераш а яцахь, Нохчийчохь цӀе йолу дика кӀентий накъостий а бацахь, хьошалгӀа воьде а даккхара-кх адамо де-буьйса. Реза ца хилахь, хьаша хилла цӀа а йогӀур яра хьо. Реза хилахь, тешамечу доттагӀошна хьомсара нус хилла чохь соцур яра хьо. ХьаьжкӀа буьртигал еза, кӀантана йоӀ езахь, беца буьртигал веза, кӀант веза аьлла дара-кх. Ткъа сан дагна хьо лекха лам дашо хилча, и дӀататтал хьоме яра. ГӀо вайша, Ӏабадат, хӀокху синкъерам Ӏа дика а еш, кхаьрга вайга ловзарг дӀакхойкхуш цӀехьа. Ас дош делира-кх хьуна. И цӀахь йолу къанъелла зударий боху гоьргаш мажар тоьпан хӀоъ кхочехь вайн дазонна герга ца бита. «Ва Нурадди, — элира Товсолтан Бийкатос, тхьамдан декхар кхочушдарца йоӀехьа гӀо а доккхуш. — БӀаьстенан беце сатийсийтина гуьйренан къаж яа боху ахь Ӏабадате?» «Дера, Товсолтан Бийкату, — элира Нураддес, — и цхьайолу дӀаьвшен бӀаьстенан буцци айпе хуьлучул гуьйренан къажи могушалла ма тоьлу хьуна кхунна». Ханна жима йолу хаза хьаша воккхачу Нураддес безамах лаьцна иштта дагарадийцича, эхь хетта тӀехьа йирзира. Нураддес гӀехьа шена цатам хилар гучу а доккхуш, кхин цкъа а хьаьстира Ӏабадат. Мера бере даьсте санна, бо бере ненан майра санна оьгӀазе хьоьжуш, боккха стим летта доӀах санна, айхьа къаьхьдина хӀара дуьне, шен бере нана санна, шен даьхне да санна, эсала схьахьаже, цӀе кхетан цӀена накхармо санна марзден хьайн доттагӀчунна. Нийсаршца лело яхь йолуш, хьан нахаца лело гӀиллакх а долуш, хьуначул хьалха хьуна эшнарг а хууш, доьхначу меттехь хьан дог а оьцуш, цунна йома а юьллур йолуш, хьан хир волу накъост вара-кх хьоьга безам балхош. Кхоьру-кх, Ӏабадат, кхоьру-кх. Къегаш мел ерг деши ду моьттина, цхьа беццахь лепа мур йолу дечиг ахь схьаэцарна. Цо иштта мел дуьйцу йоӀ эхь хетар совдийлар, и дош ца луш хье мел ели Нурадин синтем лахбелара. Ткъа хӀинца и гӀант тӀехь меттаххьош вара, ца там цунна хилар хаъал гуш дара. Боккхуш бал боцуш, локхуш пондур боцуш, чуьрниг ара а ца волуш, арарниг чу а ца вогӀуш, Нураддес дечу къамеле ладоьгӀуш, синкъерам тап аьлла тат доцуш, гӀовгӀанца гӀар йоцуш дӀатийна бара. Иштта лаьттира бара и, дай Ӏадатехь мелла а дукха къамел деш стаг ша валар хоуьйтуш, ладоьгӀучарна баркалла а олуш, шен къамел чекхдаккхалц. Эхь ларара вайн дайша нахана юккъехь сонта къамел дича, иштта эхь дара къонахчу къамелан новкъарло йича а. Ледарло ларара вайн дайша шен хоаллийтахь, кӀантана а, йоӀанна а нахана новкъарло йоцуш Ӏен ца хиъча а. Юкъа лелачу стага шозза-кхузза меллиша церан юьхьиг а тухуш, халха ялахьара хьо аьлла, шега дехар дича а бен йоӀ халха ца ялара. Уллорачу накъосташа гӀо деш, юкъа лелачара пхьаьрс бух баккха санна ша юккъе озийча а бен, кӀант со ваккха халха бохуш, юкъа ца лелхара. Тхо даха халха бохуш юкъа лелхарш цхьаъ даьхна кертахь кхиссало шинарш хетара. Цундела массо а гӀиллакхца нисвала гӀертара. ТӀевогӀург, дӀавоьдург, вистхила луург тхьамдан пурбанца хилара. Доцца аьлча, гӀиллакх доцург стаг вац, хӀунда аьлча тахана нехан тойнехь гӀиллакххо эхь ца хетча, кхана накъосташна, халкъана тӀе цхьа хало хӀоьттинчохь уьш битина вада а эхь хетар дац цунна алара. Цу тайпачу адамашца захало, гергарло, доттагӀалла ца леладора оьздачу нах болчу наха. Нохчийн гӀиллакхца схьабогӀучу цу хазачу синкъерамехь Нураддис безамах лаьцна дукха хаза дийцарна адамаш довхачу дийнахь шийла хи мер санна гӀадбахана ладегӀара. «Маржа яӀ, безам, — элира Нураддис, — ма тамашийна ницкъ бу-кх хьан. Масса дас маттаца балхийна хьо, масса дас даг чохь белхийна хьо. Хьо оьгӀазе дуьхьал баьлча, майра хиларх саьрмико санна велхаво ахь, хьо муьтӀахь тӀебирзича, къена хиларх бер санна велаво ахь». Мел хьоьстуш къамел Нураддис дарх йоӀ дош ца луш сецна яьллера, цундела цо цуьнга бехк боккхуш къамел долийра. Зударий кхаа декъехь бекъало: зударий, несарий, эсарий. Божарий хуьлу кхаа тайпанара: къонахой, кӀентий, божарий. Эсарий хӀух бевлла зударий хуьлу кирхьан кӀелахь дуьйна дӀа шайн цӀийнан дайшца къуьйсуш, шайн лаам, дош тӀаьхьадита гӀерташ. Царна нуьйр тиллачхьана шаьш гӀала яьккхина моьттуш, ца хаьа царна, цӀийнан ден дерг бен шайн сий доцийла. Нускал хенахь, дуьххьарлера доьзалхо хилчий, доьзал баккхий хилчий, кхузза ког тосу цара шайн цӀийнан дайшна. Ког тасар дӀадоладо шен майра стаг ца хилар ша хиъна яьлча. Чохь, арахь а долу зударийн гӀуллакхаш цуьнан коча а туьйсуш, марзхошна лерца. БожагӀа велахь, дуьххьара ког тесча, гора воьду, шозлагӀа ког тесча, веалар воьду, кхузлагӀа ког тесча, бертал воьду. ТӀаккха бага дуьрста а юьллий, кхин охьа ца бисса, тӀеховшу уьш царна. Цу тайпачу зударийн сибатахь йолчу хӀуманаш чуьрниг ара доху, арарниг чу кхоьхьу, шаьш деш лохуш хӀума доцуш, нехан нисделла гӀуллакх, бахам цӀийнан дайшна, аьлчий цӀийнан лайшна тӀех бетта. Массо а диканиг шегара, шен нахера а ду, гал мел даьлларг шун дегара, дехошкара а ду, дукха бала хьегна аша, аса уьш бахьана долуш. Со сан нах ца хиллехь, делла, дайина хир дара шу цара бохуш, доьзал деца, дехошца эгӀабо. Чохь куьйга, деша бакъо йой и, нахалахь сий дой и, къанделла цициг йолу бакъо йоцуш дакъаза боху цара уьш. Кхузза тӀе а кӀел доьттина неӀалт хуьлу-кх цу тайпачу эсаршна а, цаьрга шайна и дойтучу божарий бохучу кӀирлошна а. Дала хьайна еллачу хазаллица, Ӏабадат, ахь къонахой лоьху моьттуш, божаршка а нисъелла эрна яхь, хьох кхоам а хеташ, сайн дагара дийцира ас хьоьга. Дийцира аьлчий, далхийра. Ахь лоьхурш, Ӏабадат, къонахой ца хиллера, хьуна божарий тоьар болуш хиллера. Диццинчохь дош дуьтуш, бинт чохь мах буьтуш, кхаьбча хин йолу зуда сий-пуьсур деш кхобур йолуш, кхаьбчий ца хин йолу зуда Цо хӀун бехдалле, оцу букъа тӀе дарс тоьхна шен цӀий Ӏа а йохуьйтур йолуш, тоьллачунна охьа а теӀар воцуш, гӀийлачунна тӀехула хьоьжур воцуш, пайденна харц луьйр воцуш, зен хиларх бакъо йитур йоцуш, дика нахаца а доькъур долуш, хало тӀехӀоьттинчохь шек воцуш, тамаш бечохь цец воцуш, Дела а, халкъа а дуьхьа собарца оьшучохь къахьо а овшур йолуш, дика диъча воьлур а воцуш, вон диъча воьлхур а воцуш, тоьпе-туьре агӀо а узур боцуш, махо-малхо бос хуьйцур боцуш, дика гина маьрза диъна, вон гина къахьо Ӏаьвшина, тешнабехках а, зуламах а дуьззина долчу дуьнен чохь ца телхаш, къеначу пхьеран зеелла шира нёжий санна зевелла волу, кегийчу тоьпаш юккъехь цӀе йолу, йоккха топ санна цӀе йолу, дуьненахь яхь йолчу дикачу кӀенташ юккъехь аренаш идийна волу, со санна волу кӀант безам балхош хьайга вистхилча, чухула, тӀехула ши коч юьйхина, шина шайна басарш хьекхна, ишлахь пхьид санна юса а елла, хи чохь бедо санна тӀе ворта а сеттош, хьо-м хьайна уллорчунна тӀехьа теӀа, Ӏабда, хьайн дагахь ца езаш, ела а къежаш. Суна-м дера хаьа хьуна, нана пхьуьйшахь елхош, да куйнахь велхош, ненан карахь, ден букъехь кхиъна волу, хаьнна тӀехь шижа доллуш, багахь стага доллуш, шоланий, шиветаний юккъе а вахана, верге Ӏатарш диттина, гурахь яьккхина нӀаьна кӀорни санна цӀий а велла, коьртах яьлла гӀурбан бож санна, оцу неӀарехула цхьа кхузаман моша чу иккхича, цхьа ган хиллал и тӀехилча, ша хиллал тӀешершина хьо цуьнга гӀур йий. Дера яхана яьлча шу хир болу бахам, дахар дуьйцур ду-кх хьуна. Маре яхчхьана тоьа моьттуш хьуна, зуда ялийчхьана вола моьттуш вукху божийна, чохь а, арахь а доцчу бала а боцуш, деций, ненаций лелош гӀиллакх доцуш, долчарна белхам бина, доцчарна кхардам бина, чам тайнарг юуш, дӀалиста езарг юьтуш, маьркӀажехь дийшича гӀушлакхахь гӀовттуш, пхьуьйрахь дийшича делкъахь гӀовттуш, шаьш йиъ воцург массо а вицвелла, аьшшина дӀакерчор ю и Делан заманаш. Шун ледарлонаш сов йийла а йоьлча, ца кхета долчу шун детта са а кхачийча, шух шайн накъостий ца хуьлий хиъча, буьйса 6-гӀачу декъе яхана хан яьллачу хенахь, жӀаьлех хоза хуьлучу хенахь, Ӏаьндийн кӀоргенашкахь хьоладайша тӀелата кечлучу обургаш санна, адамийн лергех дош лардина, адамийн бӀаьргех къайле йина, уьйтӀарчу отийчахь шуьшинна бала вовшашка балхийна, «Ва, везан Дела, и ши бала кочара баккха ахь», аьлла, Деле доӀа дина, дас-нанас къайлаха барт бийр бу. Аха аьлла, зӀакардаьхнех аха ехкаш йолу котамаш елла, хьелех маша ца деш болу цӀагар еттабелла, жӀаьлех тешах леташ долу жӀаьла делла, дукха шуна реза хиларна кест-кеста дехкаш долу стен-цициг совгӀатанна тӀеделла, генара маьӀиг кертахь а леха, мелла шу гена хилар гӀоле хеташ, хоьсахочун санна цхьа кӀай синий доьху, хӀан даха шаьшшинна, шу ца гуш яьлла хан марха доста де дара-кх аьлла, шу шиъ цу чу кхуссур ду. Ткъа хӀинца баккъал шаьш даха хиъна моьттуш, хӀой, де дилла вайшинна, дас-нанас хьийзор дац, динарг вайн хир ду, иштта хилча-м хӀун дара, даха, бахам лаха а бохуш, кхин тӀе деш лохуш хӀума доцуш, дас-нанас делларг хӀаллакдина шу шиъ арадер ду. ХӀорш-м акха ехкара, беркатенаш юхайолор ю бохуш, хьалха котамаш йойур ю. Маша деш бац, эсах кхиор бу диканиг аьлла, еттабийна, аша, ашчул сов можаша хӀаллакбийр бу. ЖӀаьлий аша тергал а ца дина, акха а даьлла, довр ду. Яьхна чохь кӀорнеш а юьсуш, цициг мацалла лийр ду. Иштта бахам гулбеш, и бехк боцу синош дохуш шу Ӏашшехь, ледарчу корехула кӀац йохкуш, боьжа гаьллачу неӀарехула дарц хьоькхуш, иккхинчу пенан дозанехула чу мох хьоькхуш, тергӀий тӀера яьшначу кхийрачу кхабане шок йоттуьйтуш, Ӏано ша тӀе, аьлчи чу кхачар хаийтча, дечиг маьнги тӀехь чертах букъ хьекхош, шелон тхьозделла пӀелгаш бага а Ӏуьттуш, баста беллачу пӀелгаца мерза пондаре мукъам а бала бойтуш, хьуна таман доцург дуьйцуш, марзхошца ахь лайна бала, ла, ла, ла бохуш, хьуна илли бохуш Ӏаш волу и Мукада. Ӏа лелай, вайна Ӏа ца доьлла, вай мимашна йола ца еза, аьлла, кӀажах хӀума Ӏоьттича санна хьала иккхина, кхаъ эцна воьдуш санна ара иккхина, хьаьдда вахана, тохка рагӀох боьллина болу, берге мекха а боьлла, гӀолан тӀехь нийсий боцу и тиша-мангал схьаэцна, ирба ца хууш тӀе гӀайра кхаьккха дерриге цуьнан дитт дохийна, цхьана белш тӀе и биллина, вукху белш тӀе шалго йиллина, боьда сискалх дуьззина долу таьллаш коча тесна, Баккъал ша дика воьду моьттуш, нахана гайта юьртахь шиъ-кхоъ го баьккхина, аьхка наха мангал хьакхачу куьпа а вахана, хьакха ца хууш, текхарг буьйш санна, бертал мангал биттина, кӀомсар текхийча санна, ерриге и къаж къежйина, и ша динарг ца лалуш, баккъал цхьа пайде хӀума ша дина моттийта гӀерташ, гора оьгуш, бертал оьгуш, маьркӀажехь тишбелла палс санна, ван вийна оцу чу охьавужур ву хьуна. Хеназа мангал хьаькхчо меттах ели те, аьрна арахь буьйсина вахана жиний хьу кхийти те, я со йоцчохь доцург дийцина соьх йолу дог-ойла яьккхи те бохуш, догӀана санна коьрте юьйлуш, когашка юьйлуш, хьайн бӀаьргех Ӏийдалучу ладарша айхьа цунна гонаш а туьйсуш, чохь мацалла цӀийза цициг кӀорнеш мерза пондарш лоькхуш, арахь шелонна Ӏоьхучу эсо кехат пондар лоькхуш, хьайна хин болчу синкъерамехь хьуна Таьштмир Нурадди дагавогӀур ву. ТӀаккха хьуна и хир а вац, и шен цхьа ирс долчо, аьлчи шайн цхьа ирс долчара дӀалаьцна хир ву. Лекха бара але лам тӀехь кан ца кхуьу, боккха бара але попа тӀехь стом ца кхуьу, доьхкарш а хедош гай хиларх оьзда вацахь гӀиллакх ца хуьлу, ворта гӀеллеш корта хиларх хьекъал дацахь кхетам ца хуьлу. Ца кхеттарг вайга кхета а лур вац, кхеттарг вайга талха а лур вац. Вай дагара мел дарх дийцина а девр дац. Вайна лууш дерг хиллане а хир дац. Къамелах кхаьрдаш верг хилазе а Ӏийр вац. Безамо човхийна сан къамел дахделлехь, шайгахь гӀиллакх хиларна аша собаре ла а дийгӀи, цундела баркаллица ала лаьа суна: кхузахь верг шу массо а ирс долуш вехийла, шу дай-наной бехийла, гӀиллакхца нисбелла мехкарий бехийла, къонахаллица нисбелла кӀентий бехийла. Цул совнаха ала лаьа суна: цӀийнан сий дара-кх эхь долу йоӀ, мехкийн сий дара-кх яхь йолу воӀ. Ма хийла вайн хӀусамехь эхь доцу йоӀ, цӀийнан сий дойу-кх эхь доцучу йоӀа. Ма хийла вайн хӀусамехь яхь йоцу воӀ, мехкийн сий дойу-кх яхь йоцучу воӀа. Вайн къоман кхуьийла-кх шух тера оьзда мехкарий, вайн къоман дебийла-кх шу санна яхь йолу кӀентий. Иштта массарна а баркалла а олуш, Таьштмир Нураддис дукха шеца чулацам а болуш, синкъерамехь болчеран чӀогӀа самукъадолуш хилла долу шен къамел цу тӀехь чекхдалийтира. Къонахийн лаамаш бийцарна, церан сирла ойланаш а, сибаташ а довзийтарна, кӀорггера даг чуьра къайленаш, коьртера ойланаш йийца, ялхо, ницкъ, говза а болу вайн нохчийн мотт цо дукха хаза бийцарна, синкъерамехь болчара Таьштмир Нураддина даггара баркалла а элира.